Ya, kali ini kita akan nengok aviari burung ya. Ya, ini ada kapasan tembak dan sulingan laut ya, sedang mandi. Ini juga ada kacar air. Nah, kali ini kita akan nengok itu ada burung terkuku hutan ya, yang sedang mengeram di dalam gelodok ya teman-teman. Kita akan tengok ya, apakah ada telurnya. Nah, ini Mas Umar sedang memanjat ya. Wah, ternyata ada satu ya teman-teman ya. Nah, ini juga ada puter ya, juga sedang ngeramin telur. Nah, ini juga ada si burung luntur gunung. Terima kasih.